Ida tutu dia hita selalu terus mihuriata ada yang masuk nama rombongan ni Amang Princess Jongjong Mahita. Betul Mahita Amang Inang. Uriani tuhata ta pasonang maroha dot pikirata ta pasahak ma pasarano tutuata marihite tangyang nahohom. Ta puji matuhata marhite buku eden nomor 525. Di dalam nama Allah Bapa dan nama anaknya Tuhan Yesus Kristus dan nama Roh Kudus yang menciptakan langit dan bumi. Amin. Demikian firmanku yang keluar dari mulutku. Ia tidak akan kembali kepadaku dengan sia-sia, tetapi ia akan melaksanakan apa yang kuhendaki dan akan berhasil dalam apa yang kusuruhkan kepadanya. Ayo, hai semua orang yang haus, marilah dan minumlah air. Dan hai orang yang tidak mempunyai uang, marilah, terimalah gandum tanpa uang pembeli, dan makanlah juga anggur dan susu tanpa bayaran.
Carilah Tuhan selama ia berkenan ditemuimu. Berserulah kepadanya selama ia dekat. Haleluya. Ya Tuhan Allah, Bapa kami yang di surga, berikanlah kami roh kedamaian dan roh kebenaran, supaya kami mengerti kehendak-Mu, dan dengan segenap kekuatan kami dapat melakukan kedamaian dan kebenaran itu oleh karena anak-Mu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Marede hita sian buku ede nomor 560 ayat 1 dohot ayat 2. Dengarlah hukum Tuhan yang tertulis dalam kitab Imamat pasal 27 ayat 30. Demikian juga segala persembahan persepuluhan dari tanah, baik dari hasil benih di tanah maupun dari buah pohon-pohonan, adalah milik Tuhan. Itulah persembahan kudus bagi Tuhan. Demikian hukum Tuhan. Marilah kita memohon kekuatan dari Tuhan untuk melakukan yang sesuai dengan hukum-Nya. Ya Tuhan Allah, kuatkanlah. Marede hita sian buku eden nomor 621 ayat 1.2.
Marilah kita datang ke hadapan Tuhan untuk merendahkan diri, mengaku dosa kita. Kita berdoa. Ya Bapa Tuhan kami di sorga, Engkau maha kasih dan benar, berkat-Mu melimpah dan kekal selama-lamanya. Kasihanilah kami ya Tuhan, lupakanlah segala kejahatan dan dosa kami. Kami sering berbuat dosa terhadap Engkau dan membangkitkan amarah-Mu karena kami sering melanggar hukum-Mu. Limpahkanlah kasih sayang-Mu kepada kami dan berkatilah kami dengan pertolongan-Mu. Ya Tuhan Allah sumber kebahagiaan kami, ampunilah segala dosa dan pelanggaran kami di dalam anak-Mu Tuhan Yesus Kristus Juru Selamat kami. Amin. Marilah kita mendengar janji Tuhan tentang pengampunan dosa. Tuhan adalah penyayang dan pengasih, panjang sabar dan berlimpah kasih setia. Tidak dilakukannya kepada kita setimpal dengan dosa kita, dan tidak dibalaskannya kepada kita setimpal dengan kesalahan kita. Seperti Bapa sayang kepada anaknya, demikian Tuhan sayang kepada orang-orang yang takut akan Dia. Kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi. Marede hita sian bukuede nomor 177 ayat 1.2. Marilah kita mendengar firman Tuhan yang ditetapkan untuk hari Minggu ini, tertulis dalam 2 Petrus 3 ayat 1 sampai 7. Saudara-saudara yang kekasih, ini sudah surat yang kedua
yang kutulis kepadamu di dalam surat kedua. Surat itu aku berusaha menghidupkan pengertian yang murni oleh peringatan-peringatan. Yang terutama harus kamu ketahui ialah bahwa pada hari-hari zaman akhir akan tampil pengejek-pengejek dengan ejekan-ejekannya, yaitu orang-orang yang hidup menuruti hawa nafsunya. Mereka sengaja tidak mau tahu bahwa oleh firman Allah langit telah ada sejak dahulu, dan juga bumi yang berasal dari air dan oleh air. Tetapi oleh firman itu juga langit dan bumi yang sekarang terpelihara dari api yang disimpan untuk hari penghakiman dan kebinasaan orang-orang fasik. Demikianlah firman Tuhan. Berbahagialah orang yang mendengarkan firman Allah serta memeliharanya. Amin. Mari dihita sian buku Eden nomor 610 ayat 1.2. Marilah kita bersama-sama mengaku iman kepercayaan kita sebagaimana teman-teman seiman di seluruh dunia. Kita sama-sama mengucapkannya. Aku percaya tapai hutiut matik ting dihuriatkan. Tatangihon ma tikting namasa dohot nanaing masa dihuriata. Sada-sada nama minggu kita hari ini adalah Minggu 23 setelah Trinitatis. Mengasihi bumi dan segala isinya. 1-2 mengenai protokol kesehatan boleh kita baca dengan sungguh-sungguh
dan kita laksanakan sesuai dengan protokol kesehatan. 13. Pengkhotbah. Pada kebaktian kita hari ini pukul 11 WIB, yang menyampaikan firman Tuhan adalah Bapak Pendeta Pahala Sitorus STH, Preses HKBP Distrik 18 Jabarteng Die. Kami mengucapkan terima kasih atas pelayanan Amang. 14. Partangyangan Seksi Perempuan. Kami Parhalado HKBP Bandung Timur mengundang seluruh paropuan yang ada di HKBP Bandung Timur untuk mengikuti partangyangan hari Kamis 11 November 2021 mulai pukul 15. Jadi partangyangan ini tidak hanya untuk punguan kur paropuan di gereja kita, tapi seluruh paropuan kami mengundangnya. Kiranya kita semua paropuan dapat mengikutinya. Pengumpulan persembahan ke depan sebagai ucapan syukur kita setiap awal bulan dapat kita cermati dan sudah tertulis di depan 2 persembahan nanti sebelum khotbah dan 2 setelah khotbah. 16. Pesta Gotilon. Hari ini kita mengucap syukur atas segala berkat Tuhan yang ada pada jemaat HKBP Bandung Timur. Dan setelah warta ini nanti akan disampaikan ucapan terima kasih mewakili kita seluruhnya kepada jemaat. 17. Pelantikan Panitia Sinode Distrik 18 Jabarteng Die tahun 2021 kita dapat cermati dan kita berdoa sungguh-sungguh kiranya seluruh panitia yang akan dilantik nanti bisa melayani dan melakukan pekerjaan sesuai dengan yang sudah ditetapkan. 18. Partangyangan WEG. Hari Selasa tanggal 9 November akan dilaksanakan partangyangan WEG pukul 19 melalui live streaming. Kita diharapkan mengikuti seluruh partangyangan WEG itu. Yang akan melayani adalah WEG 6. 19. Di akhir tahun ini kami Parhalado dan seluruh Panggulan Nagok Tiki menghimbau kepada seluruh jemaat yang belum memberikan persembahan bulanan maupun dana sosial huria supaya memberikan dengan sukacita. 110. Gerakan peduli dana pensiun HKBP dapat kita cermati dan kita dukung di dalam segala kebutuhannya. 111. Persembahan untuk pos pelayanan HKBP Distrik Jabar 18 Jabarteng Die. Sebagaimana dalam program HKBP Distrik 18 Jabarteng Die untuk pengembangan pelayanan dengan membuka pos pelayanan di wilayah Garut Selatan, Pangandaran, Pati, Demak, Wonosobo, dan Bantul. Sehubungan dengan itu, untuk mendukung pelayanan tersebut diharapkan jemaat tergerak untuk menjadi ale-ale sending tersebut. Dan hari Minggu depan tanggal 14 November 2021 kita akan mengumpulkan persembahan melalui amplop. Marilah kita mendukung kegiatan tersebut. 2. Kami seluruh jemaat dan Parhalado HKBP Bandung Timur mengucapkan selamat ulang tahun kepada jemaat yang berulang tahun dari tanggal 7 November sampai tanggal 13 November 2021 sebanyak 129 orang. Firman Tuhan sebagai kado untuk seluruh yang berulang tahun. Umur panjang ada di tangan kanannya, di tangan kirinya kekayaan dan kehormatan. Amsal 3 ayat 16. Pelayanan minggu nomor 3 bisa kita cermati dan kita doakan. 4 kita boleh baca di rumah kita masing-masing.
5, keuangan gereja, kami ada ralat di keuangan Pesta Gotilon week 19 nomor urut 21 seharusnya tertulis Nyonya Napitupulu Boru Batubara. Untuk keuangan kalau ada hal-hal yang kurang lebih bisa kita perbaiki ke kantor gereja. Untuk ini kami persilahkan kepada Inang Boru Samosir untuk menyampaikan terima kasih di Pesta Gotilon kita. Shalom madita salu na manginang, nanginalongan itu hata Yesus Kristus. Salinai salam semangat. Shalom. Iya puji Tuhan. Ko semangat dari tamang alanga marpesta guti lo kita bersadarion. Pas ya jam onom bagi nakin 1 jam 10 soran marpesta guti lo dohita manginang. Jala perjulu mai tata do tutu hata perdeng basai mulai tu gudang disudah dengan basan anak talo sata bulunon. Nang pegudang paruh kilon di 2 tahun, hampir 2 tahun kita menghadapi COVID ini, dang so terganggu akah parngulota. Totong do ta semangat, nang pe gudang aka paruh kilon tiadopi, totong do ta semangat mangaleon aka basa-basani Tuhan nang tajalo nasa taunon. Las rohanami, ala las rohamu mangalean, las rohatta mangalean, Tuhan teipe las rohana memerah kita di bagasa sedarion. Puji Tuhan ma. Tadok mamoleh tu hatai ala denggan dohita diradoti diramoti ditutu hirohata asa tetap kita bersyukur disudah dengan dibasana nang dilohon na tuhita. Jala di pesta gotilotan bagi sedarion nunga sandau juli opung ta jalo tulpu jala tersurat di hatan itu hata nang gudang ta bagi firman Tuhan ikon mengucap syukur dohita disudi basan itu nanti lota. Jala di bagasan minggu ta sadarion berpartisipasi do diaka inang paropuan di baido tadani lasni roha nong panen marpesta panek kita gotilon di baido di joloan nei taberang do sude do di luar na joloi akana tua-tua tanah joloi pe ditaruh do tolor na na sian hasilnya haumana eme gadong sudah matahe namar ragami di bagasan lasni roha dang di bagasan parungut-unguton molo marungut-ungut dang jadi berkat otik sesadia nataloni molo di leon las rohata mangaleoni jadi berkat cukup di lotu hatai jalan ngata bereng di wartatai gudang dunia ruas ni huriata mar 1.300 ono halak alai halasatu ngadopnya na mangalean alai taharap podo las rohani akadongata na mangaloni na so mangaliope las dorohata anggia mamuse lam tabbar rezekini akka ruasta na so mangalia muse bedope mangaleo tu ari-ari na berikut radia do ham yakap radia do ruasta mangido macaloi molo adong do per ruasta non na mangaleon akka lasni rohana dia ka basa-basa nani jaloni aka keluar tata siganup ari. Jadi dihamu ama kainang taha lasoma basa-basa ni Tuhan nasalilingon nata jaloi. Tuaka parupuape melata dohaminang ala partisipasimu semangatnya tinggi. Lau nang pe sederhana pesta tahun alai las doroha. Ditangio tuatai dohita di paroah dohita na benar-benar hita mengulahon firman Tuhan nih. Las marohata disi. Songoni nang di amang padita pe namang uluhon aka pelayanata las marohata amang pareses na bersedia anon aka konsumsi piarong deban punguan ina paropuan songo dia penno bentuk ni las marohata alana kesepakatan las ni rohani aka punguan ina doi undang marungut-ungut kita las marohata tajakom mai di bagasa las ni roha. Jadi terakhir songon hatan itu hatama natar surat nama ngalehon pesta gotilo dihita di bagasa sadarion ima natar surat di 5 Musa 26 ayat 2 ikon buat tomu masian patumonaan ni sadok parbue ni tanoi nang nilehon ni Jehovah debatan tuho jala pamasuhonomu mai tu bagasan apang jala buanonmu doi tu inganan sipiliton ni Jehovah
debatam bahen ingana diguarna ima marsangat matuhata nang talehoni tahalasome asalas rohani tuhata songoni mauti inang sian hami panitia prestagotilon. Tuhan memberkati. Horas manita salutna. Ngueng pinasa matikion tu Parhoba Siat Distrik lau pabakiton panitia Sinode Distrik. Marede Mahita sian bukuede nomor 128. Huriani Tuhata tongon sadarion pelantikan panitia Sinode Distrik Nihuriata Distrik Sapulalu Jabar Tengdi jala Huriat Toma songon bulahan amak laho patuluson Sinode Distriki marpardomuan tu pelaksanaan ni Sinode Distrik tabigi majo surat haputusan taringot tu kepanitiani. Lampiran surat keputusan ketetapan Preses tentang susunan panitia Sinode HKBP Distrik 18 Jabar Tengdi. Kami mohonkan nama-nama berikut ketika dibacakan untuk maju ke depan dan berbaris sebagaimana telah diaturkan. Pelindung Preses HKBP Distrik 18 Jabar Tengdi. Penasehat 1. Seluruh MPS, MPSD HKBP Distrik 18 Jabar Tengdi. 2. Parhalado Parartaon HKBP Resort Bandung Timur. 3. Parhalado HKBP Resort Bandung Timur. Penanggung jawab, kami mohon mulai dari nama ini untuk maju ke depan. Penanggung jawab Pendeta Swaloon Siregar Sarjana Teologi. Ketua Sintua TM Napitupulu. Sekretaris Sintua J. Napitu. Bendahara Sintua BP Siregar. Nama berikut untuk baris di barisan kedua. Seksi ibadah. Pertama, Pendeta Joshua BTM Siahan, Magister Teologi. 2. Pendeta Ronauli Sinaga, Sarjana Teologi. 3. Sintua G. Panjaitan. 4. Samuel Hutagalung.
Seksi konsumsi Sintua RS Boru Pasaribu. 2. Nyonya Pendeta Esiregar Boru Simanjuntak. 3. Nyonya Pendeta J. Siahaan Boru Saragi. 4. Nyonya Sintua TM Napitupulu Boru Sihombing. 5. Seksi Persidangan Sintua W. Sinaga. Seksi Dokumentasi Agung Sitorus. Seksi Pembantu Umum 1. Espana Pasaribu. 2. Stefani Boru Purba. Dan yang ketiga, para perangkat atau pegawai di kantor distrik. Demikian lampiran susunan panitia Sinode Distrik. Hamuak kadongan ruas dohot perhaladon hurian itu hatta na di HKBP Resort Bandung Timuron. Hobartu haputusan di Sinode Distrik nasalpu. Ditodo jala dipilih do asa HKBP Resort Bandung Timuron. Nagabe bolahan amak ni Sinode Distrik ta di taonon. Jalan waing nunga jongjong di Jolota naung terpilit gabe panitia Sinode Distriki. Jalan sidama dongan nami laho pasauton jala makobasi nasa narikot obar tu ulao nanaing sipasahaton tunasida. Nuaing pe nunga tabege jala tajahon taringot tu eskana sida. Hamua kadongan naung terpilit gabe panitia Sinode HKBP Distrik Sapulalu Jabar Tinggi. Nunga di BG hamu dijahahon surat haputusan taringot tu pengangkatan muna. Namanukum mahu tu hamu saluhutna. Radedo hamu majalo hobar tu surat keputusan naung dijahahon dohot mangulahon ulaon nanaing pasahatot tu hamu alusi hamuma. Ahu Presas Huria Kristen Batak Protestan Distrik Sapulalu Jabar Tenggie mangalantik hamu sadarion gabe panitia Sinode Distrik HKBP Distrik Sapulalu Jabar Tengdieon. Sai tipargoge tu hatamahamu mangulahon akaulaon naung sahat tuhamu asa marsangap goarni tu hatta di tonga ni huriana. Amin. Martangyang mahita. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Raja jalana punah huriai. Mauliate rohanami tuho. Jala pujian nami dukuarmu. Ai di pabakit todo akanaolo gabe parhobas diragam ni ulaon ni huriam di tonga-tonga distrikon. Asima roham lehom matodim nabadia margogoihon nasida. Parbisuhi manasida pargogoi jala ramoti manasida mangulahon sude ulaon na pinasahatmu tunasida. Lehon hai pason hatoguon dohot hiras ni roham mangaradoti sude ulaon naung jinalo nasida. Tupahima saluhut nani ula nasida. Jala sai marparbuema asa lampatar huriam HKBP nagabe pasu-pasu di tonga-tonga ni Portibion marhite pakobasion nasida. Hupangido hami tuho marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tike marede nok kita hudul mahamu. Marede mahita sen nomor 467 ayat sada.
Taparade marohatta pasahato piliata sada ado sada bi huut marede sia bukit de nomor 826. Tuhan
batana sumurung sian saluhut roha, ima mangaramoti akati ati do pikiranmu nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani nahin holongan ni Tuhata, nama dohoti secara onsite, dohot online sadarion, hatani Tuhata dihita, sian pesalmen 146 ayat sada sahat rodi ayat 10, Mazmur 146 ayat 1 sampai dengan 10. Ujaha marihitak kamanginang na posubulung salukna di hatabatak. Haleluya. Ale terdiku puji ma Jehovah. Puji aku ma Jehovah saliling aku mangolu. Sai edehonokku do de batakku saliling adong do peahu. Unang marhaposa kamu tuaka pangarajai, tu anak ni colma naso upeo panupahion di bagasan ibana. Ia ruar sogot tordinai mulak ma ibana tutanona. Diari nasasadai pe sama sude akka sakap-sakap nai. Martua ma manangise nama bahet debatan si Jakob pangurupina. Marpakirimon ibana di Jehovah debatana. Sito palangi do tanoon dohot laut rodi isina sundina. Si ingot hasitongan rodi saliling lilingna. Si patikos uhum tuak kanani rupa. Silehon si panganon tuak kanamale. Jehovah makarhari akka natarate. Jehovah patongkor mata niak kanama pitung. Jehovah pahehe akka natuki. Jehovah makaholongi akka partigor. Jehovah mangaramoti halak naburo. Ibana markukuihon akka nasopot somarama somarina. Dohot akka nababalu. Jala dipalipe yang godalan niaka parjahat. Jehovah do raja rodi saliling lilingna. Debatami ali Sion marsudut do. Haleluya. Ido sahana. Horas madita. Tung gohitak kamanginangate. Saira dangadong bepola pangabati dihita lay mauliate madihitak kamanginang. Tong mata jaga ka prokestai asa tok-tok kita di bagasan nakahaipason. Nang pe nang tu level sada hita alay toktong ma tajamoton. Diamo kadamang dainang napasubulong salhuna na di gereja do akan na di bagas Taganub. Tongon sadariok kita adong dua ulauta asing ni ibadah ta perjulo pelantikan panitia sinode distrik paduahon huhut tita marpesta gotilon. Sadara naing dokonon na berbagai cara tapatupa laho pahehehon hapor siauta. Molo tabay pe akamanginang pesta gotilot tadat tadi makamulatehod dengan bahasa nong tajalo jala manupahi akaulaw di tonga-tonga ni huriatta jala molo di Haporsay distrik tak kamanginang huriat taon gabi bulahan amak napatupa sinode distrik kita di tanggal 20 sia 30 naroon gabi hamu di Haporsay distrik ta tahamulate homai ate amang kitua nami amang natupulu dalam waktu yang begitu singkat dengan begitu ketatnya kaprokeson tong madi pergugi tuhat tahamuna jala tahamulate hom makamanginang molo di luas tuhat tahita sahatu nanaing penghujung minggu parningotad di namoding mahita tu tanggal 20 sada naroon tentu beda sekali situasi kita jala manungguli hapor siaut tamay hama kadongan nahin haholongan turpukon mengingatkan kita seperti ini. Setiap orang punya pengalaman hidup yang tidak dimiliki oleh siapapun kecuali kita sendiri. Pengalaman kita itu tidak boleh digantikan oleh siapapun
dan tidak boleh ditentukan oleh siapapun. Hola kita do na punya pengalaman tersendiri. Ahado pengalaman ta. Tentu melohudokkan pengalaman bahagian daripada semua perjalanan hidup kita yang tidak terpisahkan. Jala pengalaman on sastonga begitu uniknya. Jala ido na tinuakon ni parpesal menon. Di surat ton ibana mai menjadi bahagian penguatan kepada orang lain. Behado ibana punya hubungan atau relasi yang khusus kepada Tuhan dan diinteraksikan dengan orang-orang di sekitarnya. Dalam laho pagugohon, patuguhon. Jala molo tabay na kamanginang songoni nang dingulut taon, kita refleksikan semua pengalaman kita. Tentu ada hal-hal yang menguatkan kita. Adong nabuy lam patuguhok kita. Ido bad na dokon parpesal menon, haleluya. Dan diakhiri dengan haleluya. Puasa dalam kerangka perjalanan ningoluna, dia tahu apa yang terjadi. Dan dia paham benar bahwa ada situasi yang tidak boleh dia atur, dia tentukan. Tetapi hanya Tuhan yang bisa mengerti tentang itu semua. Pemazmur paham benar bahwa dia tidak bisa mengajak atau memaksa orang lain untuk mengenal Tuhan sebagaimana pengenalannya kepada Tuhannya. Dia hanya mengingatkan, dia hanya menuliskan itu. Di bawah parpesal menonto bahwa ada penguasa-penguasa yang punya kekuasaan. Ada orang atas, ada orang bawah, ada struktural, ada penguasa, ada yang dikuasai. Dia paham benar apa situasi yang terjadi ketika itu. Dan dia paham benar juga ada orang miskin, ada orang kaya, ada janda, ada yatim, ada yang lemah, ada orang papa, ada yang terpapar. Dia sudi. Dia paham benar apa yang sedang terjadi. Jangan dibuat ibana do kondisi ini kehidupan masyarakat ketika dia harus meminta pertolongan kepada siapa. Dibuat ibana do bagaimana budaya kehidupan orang-orang untuk bisa menjadi hebat di tengah-tengah ini pernguluan on. Dia bukan menutup mata dengan itu semua. Justru nang pangidoni perpesal menon untuk semua kebutuhan hidup kita, baik kekuasaan, baik kekayaan, apapun itu semua, jangan pernah mengabaikan Tuhan. Justru dari semua itu Tuhanlah yang memiliki semuanya. Molo marpang sadiak ko tuakana mora, tuakana sangat ingok mati do tongi. Jangan andalkan. Alai kebalikan na akamanginang, dia tahu itu semua. Dia tahu ketidakadilan terjadi. Dia tahu ada sesuatu hal yang tidak benar dalam kehidupan sosial masyarakat, baik agama. Dang marumutungu tibana. Dang madele ibana. Dang ibana akademo do dia sudi. Justru dia menerima apa itu bahagian pengalaman hidup dia yang menguatkan dia. Ibareng ibadah dan tikos dang gabe idalan na pasidik kon nguluna. Molo ibareng ibadah dang suman dang igabe dalan na mengkritik. Justru dia mengingatkan semuanya. Oddo ibana. Biring na. Jahubatai tuhatai. Bahasa tung ipasunggulo ni bana jahobani debatani si Jakob. Kenapa tidak yang lain? Karena dia tahu Jakob itu adalah sumber dan awal dari semuanya, dari kehidupannya yang tidak pernah melepaskan Tuhan. Parsirangutonna dang paluaukuho ia sejolo di pasu-pasu wow. Ternyata perlu sesuatu untuk menjadi hebat. Bukan sesuatu yang mudah. Bahasa diingat parpesal menon dope si Jakob. Jala di pasunggulhon bagaimana Yakob itu bisa menuntun akayana konna
walaupun begitu banyak. Dan dia menjadi sejarah, cikal bakal sejarah nih bangsa Israel. Mau jadi hebat, buat sesuatu yang hebat dan luar biasa, lalu itu tidak akan pernah hilang. Mulado ngakapartikian, karena tidak semua kesempatan bisa kita pakai, dan tidak semua momen bisa kita pergunakan. Kita punya momen dan kesempatan yang sekali saja, tidak pernah dua kali. Alani kopi tonak kamanginang adalah kejadian langka dan peristiwa yang langka. Alanido behado hita marsiajar, behado hita memahami COVID, jala behado hita mempergumulkan COVID menjadi perjalanan sejarah kita yang luar biasa. Molo akka generasi-generasi sekitar usia 40, 50, 60 tahun dalam kurun waktu mulai 97 saat tahun 2021 Indonesia banyak peristiwanya yang tidak bisa kita torehkan, mungkin banyak sekali. Sada sejarah nah hebat doya kamanginang, pengalaman yang tidak dimiliki oleh generasi apapun, apalagi generasi sekitar 64, 63 sampai sekarang ini berusia sekitar 60 tahun. Tentu peristiwa G30S PKI sampai sekarang ini adalah sesuatu yang unik dan tidak dimiliki oleh siapapun. Alaniak kamanginang jala idorado kononami pesta gotilon masa COVID ngatabahay nak kamanginang. Jala huida do hinauli ni akapabahe namuna roamata padita nak kadengani dangadong behubay kami hola bentuk si songonodo. Mari kita lihat, mari kita perbuat akamanginang. Dangadong lapatan na marungut-ungut, dangadong lapatan na semakin menjauh. Alay justru beharo hita mamereng, omma tikina, omma si bahenoko. Ama kadongan na hinaholongan. Dan terbaik kita memaksa orang lain untuk berbuat seperti yang kita inginkan. Dan terbaik kita ini. Alai dangadong dalam nijalma mengabadi hita untuk memberikan kesaksian sesuatu apapun tentang hubungan kita dengan Tuhan. Jala ido na dipakai parpesalmenon. Dangadong naboy mengabadi ibana marpadi dangion taringot tu pemahaman na panadaon na tu debata nanha porsian nai. Jala dangadong dalan na hala na asing marungutu taringot tu kesaksian na isi debata di bagasan ngeluna. Suku-suku tak kamanginang. Siapakah Tuhan itu dalam hidup kita, hidup saya? Siapakah Tuhan itu dalam persekutuan kita sebagai gereja? Siapakah Tuhan itu ketika kita melihat ada orang-orang papa yang tidak diperdulikan? Sipata memang akan mengenang. Hidup ketidakadilan memprihatinkan. Jala molohiaha KBP mabain sada tema topik sinode gudang na do rapo padita sampai 2 tahun berturut-turut di Bae Songonon. Aku telah mendengar jeritan umatku. Molo didokon parpesalmeno nak kamanginang bahwa ada orang-orang miskin, orang-orang pinggiran, yatim dan janda yang tidak diperdulikan dan selalu menerima tekanan. Molo tabereng posisi si songoni ahado sidohonota. Dan seandainya kita bahagian daripada orang-orang itu, songon dia do pakilalata ketika mereka tidak punya kesempatan menyuarakan itu. Mereka tidak punya kesempatan untuk memohon itu. Mereka takut. Mereka enggan, mereka merasa dicibirkan ketika menyuarakan itu karena mengandalkan kekurangannya, kemiskinannya, ketidakmampuannya. Mereka seperti bungkam 1000 bahasa, tidak mau menyuarakan itu. Nagai suku-suku, siapakah yang peduli dengan mereka? Apakah Tuhan juga tutup mata dengan mereka? Atau justru Tuhan menginginkan orang-orang
di sekitarnya untuk mengulurkan tangan, berhati dermawan, dan memberikan kesejukan buat mereka. Tak pola manukun halak nasik kita kamanginang. Sebagai orang yang percaya, kitalah bahagian daripada itu. Idoban edoko si Jakobus akamanginang. Kalau kamu mau ibadahmu yang sejati diperhatikan dan diperdulikan oleh Tuhan, perbuatlah kepada para orang miskin, janda, dan yatim piatu. Itulah ibadahmu yang sejati. Jala ima di doko parpesalmenon. Ingat, mereka dibela oleh Tuhan. Alani parpesalmenon dang nama dokon ada dikotomi manang ada pro dan kontra tentang kehidupan ini. Alai ikosudedo rawatota, ikosudedo peliharauta, ikosudedo berengota. Itu adalah bahagian daripada ciptaan Tuhan yang tidak terpisahkan. Ada kaya, ada miskin, ada berkuasa, ada yang atasan bawahan, semua. Itu adalah bagian komunitas kita yang tidak terpisahkan, dan itu bentuk daripada kehidupan kita semuanya. Hidup anak kamanginang 3 tahun nasalpu ede, hidup ini adalah kesempatan. Molodung sudah gugukku nina ingotokku mah, hidup ini sudah menjadi berkat. Apakah kita sudah menjadi berkat kepada orang lain? Apakah gereja kita sudah menjadi berkat kepada orang lain? Tentu sudah. Sebatas yang bisa kita lakukan. Alai Tuhan merindukan kita untuk berbuat lagi, dan tidak pernah hentinya. Ketika gereja mau peduli dan selalu memperhatikan, molo didokon digalatiai ikon haholongammu do akajolma alai perjuloma dongammu saha porsiaon. Unang tabereng dau alai orang-orang di sekitar kita pedulikan. Unang tabereng di luarnya ka ruasta, HP ruasta terlupakan. Idobana dipaingot apostol Paulus ikon holongat tadi. Alai parjolo maka dongata saha porsiaw. Kita makin kecil. Alai sipata binereng mula ka keluarga, molo tua kahalaan asing songoni ma burjuna, alai molo di keluargana dang peduli. Mula dong pesta adat manang natu dia pe lao do, alai madongani anak konna sipata maol suku-suku doroha bahasa songonia de itu. Molo kana asing nai sipata songoni ma panari kononna, alai kebutuhannya kaya nakonna tidak mau perdulikan. Bahasa terjadi si songonia kamanginang. Bukankah lebih baik kita dulu? Bukankah keluarga kita itu cerminan daripada hidup kita di luar? Baik di dalam keluarganya dia akan terekspresi dan keluar baik keluar. Bukan luar menentukan di dalam, tetapi dalamlah, keluargalah menentukan hubungannya keluar. Alania kamanginang dang bui memang tergabung kita di tonga-tonga ni nguluta gano aka keluarga. Keharmonisan keluarga itu akan nyata di luar daripada rumahnya. Dan adong pola gudang pakorhonna denggat di luar ala di bagasan tidak mau peduli. Jalan apa dua honak kamanginang, memang tokoh sentral ni keluarga adalah ama. Jala ikoni dorokorota. Ketika ama punya peran yang hebat dan luar biasa, pasti akan gaungnya luar biasa juga. Alani sebelum merujung tahunon, ikodokonota do, Tuhan mengasihi saya. Naparpudia kamanginang, sama-sama hidup, sama-sama punya waktu, dan sama-sama berbuat, dan sama-sama punya peran di doko parsalpenon.
Manakah perbedaannya orang yang selalu mengandalkan Tuhan dalam hidupnya dan orang yang mengabaikan Tuhan dalam hidupnya? Orang yang selalu peduli kepada orang-orang lain dan orang yang selalu peduli kepada dirinya sendiri. Memang berujung dong. Kesulitan tidak bisa kita hindari. Perbedaan tidak bisa kita hindari. Jalan yang salah kadang menuntun kita untuk menjadi benar. Alai didokon parpesalmenonak kamangenang. Semuanya andalkanlah Tuhan. Dobana di Yohanes 12 ayat 24 di dok songono nak kamanginang, tumbuhan itu akan mati. Tetapi lihat dia, molo mate pe suasuana ni, emei, marperbui rumusei. Alai kebalikannya kepada orang-orang yang tidak mengandalkan Tuhan. Di Yesaya 40 ayat 6 di dok songonon. Songon bunga-bungai do mangerbang arian nai manugo nai malos dung botari nai dung malos mati sama sekali, dia tidak pernah meninggalkan apapun. Perbedaannya hanya di situ, sama-sama hidup, punya waktu yang sama, punya kesulitan yang sama. Alai bihado ibana menyikapi Yohanes 12 ayat 24, benih yang bernas itu akan mati, lalu dia akan ditanam, namun dia menghasilkan berlipat-lipat hasilnya. Alai bunga-bunga yang begitu indahnya, dia mekar pada waktu pagi, sore dia akan layu dan hilang sama sekali, tidak akan meninggalkan apapun. Alanido ahado tadi konotak kamangenang, songon ruas nihuriahi tadi Bandung Timuron. Apakah kita si bawa damai, manang orang yang selalu menguatkan orang lain? Apakah kita si pendoa yang selalu mendukung segala sesuatu yang baik walaupun ada perbedaan pendapat? Apakah kita yang selalu memberikan damai walaupun ada pertentangan-pertentangan yang bukan semakin mempertajam? Perbedaan akamanginang dang bui hindar honotai jala ima dibayan parpesalmenon. Dia ambil jalan keluar. Inilah kita berek kamu ma diboto debatado saluh nai alani ikon dokonot tado martua ma halak na selalu mengandalkan Tuhan dalam hidupnya. Ima ayat opak nakangani mertua ma molo nang dapota tua hita HP, jangan cari itu kepada orang lain. Dan cepak kita ya kamangenang alai molo mengulahon lomoni roh di debata, otomatis itu akan kita peroleh. Kalau kita mau ingin dihormati oleh anak-anak kita, lakukan yang terbaik. Tanpa kita minta hormati, kita akan dihormati, kita akan diangkat, disanjung, dan kita akan selalu diperhatikan. Alai tung behat adokon gugut tak kamanginang do lujatta, hormati saya, molo dang suma pabahinata, itu sama sekali tidak banyak gunanya. Alania kamanginang mertua mahamu, selamat melayani ma di panitia Sinode Distrik Cala hatan itu hata madok songonon mertua mahamu sudia ka panitia iyan non ketika Tuhan kita andalkan. Mertua mahamu ruas ni huriatta HKBP Bandung Timuron ala di patah pahamu akan adinggani jala saya jalo ottado akka na tabahini di pargugu itu hatama jala molhudokon kamang inang puji Tuhan alusihamu haleluya molhudokon haleluya puji Tuhan doko kamara haleluya puji Tuhan alaya dong dosa liak kamang inang on akka sireh mon adong ma sahala keluarga jadi adong ma hudana on jadi molo didokonibana haleluya so molo puji Tuhan merdalan haleluya so puji Tuhan merdalan
sada tiki dijual mahuda naon. Tu halak na asing tong Kristen ibu niba nama. Oh. HP naing masuk matu curang. Puji Tuhan na kan. So, haleluya ina berdalan masuk jurang. Huda nayate. Dia hanya tahu kata puji Tuhan dan haleluya. Merdalat do bergerak. Alani nang dokono kosongono kamanginang. Kita memang harus melakukan itu. Molo naing dengan pamujiota pada Tuhan, jangan pernah lupa bersyukur. Orang yang selalu bersyukur, yang berkata haleluya. Bersyukurlah dan katakan haleluya dalam hidup kita. Amin martangyang mahita. Mauliate madiho ale Tuhan de bata amanami marhiti hatam na kutangihok kami. Asa tok-tok kami makaholongi. Tuhan naung manopa kami. Dohot naung makokop kami. Marhiti hatam Tuhan. Asa parduli kami nang tuak kana humaliak kami. Di pangidoho asa parsidohot kami. Sian nasakuko dohot nabui terbaik kami. Laho parduli nang tuak kalingkungan nami. Di pangidoho Tuhan. Asa marpang sadiat tuho kami. Unang mga sahon kuko nami. Dohot sinadongan nami. Alay. Molotung dileok ko akasinadongan. Pasamotan. Dohot huaso. Asa huparato potami sian hodo hararuan ni marsangap doho Tuhan molo radi hami mangului na pinangidom si patupaw nami mauliate ditikion Tuhan di Huriam HKBP Bandung Timuron tongon sadarion naung pinatupan ni Huriamon mulai minggu manugut pesta gotilon dalan makalason sude dengan bahasa naung cinalo ni sudia karuas posrohanami Tuhan gadda nabui patupaon ni Huriam marhite sude akkapelian ni ruas ni Huriam gadda nabui bayanon ni Huriaon molo say saroha sa pikiran laho manupahyak ka nauli na denggan lehonom musik kak ni naung pinasahat ni ruas ni Huriam Tuhan marlipa gadda sian ho sian banua kicang pasahatommu tunaradi pasahaton sian paso-pasome jalatongon nang di minggu sadarion Tuhan nunga dilantik panitia sinode distrik Sapulalu Jabar Tengdie nanaing patupao ditik ginajokon. Tuhan di bata manami huboto hami. Sautik do partikian ni panitia. Laho patupao na kanaringgan. Alay moloho na madonganin sudi panitia. Marparbisuhi. Mga leon sahala ng tuketua namin. Boy tulus salhuna. Say leho na le Tuhan. Akadalan na umuras. Manang na si sitopoton na sida. Say pasikop sudia kapangaradian ni panitia. Gabi buy mardala dohot dinggan. Nunga dihaporsay distrik. Huriamon Tuhan. Pos roha nami. Say mabawor ng las neroha. Sian sudi panitia naung dilantik. Ali Tuhan di bata manami. Pataw nang naposom amanami. Padita resok nami padita swalon serikar songoni nang akka inanami dohot amanami dongon nasida naposom di resoton say leon Tuhan bisuk naseko asa sudi pangulan ako tiki sisada pikiran sisada papahenan lam tulus pakkobasion marhite hinadanggan ni parsaoran nasida ale Tuhan hupasahat kami ma sude nang ruas nuriam siada dana satu nama godang nama dohoti kebaktian marhiti di gereja nang dia ke keluarga homa mamasu-masu saluna atong marsanga maho marhiti ngulu nami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami amin.
Marede Mahita Sian Bukwede nomor 732 Uhuk mata pasat kelihatan atu pusat dohot amplop syukuran al-bulan. Pasu-pasu hami oh Tuhan, sayu sehonda memi, say ampe hon tangan mi Tuhan, lehon tuau gogami, iportibion main maau Tuhan, abauran nilas miroha, Tuna marsaki, tuna dangoli, gabe pangapuli. Pasu-pasu hami oh Tuhan, sayu sehonda memi, say ampe hon tangan mi Tuhan, lehon tuau gogami. Pasu-pasu hami oh Tuhan, sayu sehonda memi, say ampe hon tangan mi Tuhan, lehon tuau gogami, iportibion pain maau Tuhan, monang maralohon dosa, ibain gogami, talung musui, sibolis pangagoi. Pasu-pasu hami oh Tuhan, sayu sehonda memi, say ampe hon tangan mi Tuhan, lehon tuau gogami. Pasu-pasu hami oh Tuhan, sayu sehonda memi, say ampe hon tangan mi Tuhan, lehon tuau gogami, iportibion bain maau Tuhan, sipatu pahadameon, sain mahatami, saur tu rohani, namasi hosomani. Pasu-pasu hami oh Tuhan, sayu sehonda memi, say ampe hon tangan mi Tuhan, lehon tuau gogami. Pasu-pasu hami oh
Uriani tuhatta HKBP Resort Baduk Timur di Minggu Sadarion 7 November 2020 sada namar pungu mahita di bagas joroni tuhatta toktong dohita madok mauliate tutuhatta para sirohai atik pemangadupi hamolon hinorhonni penyebaran virus COVID-19 alai takkasdo pangaramotio ni debata dihita madok mauliate mahamu siala saluhutna aido dipangido debata sia kamu marhite Yesus Kristus jalan waeng sa mahita tu acara pesta huria manak pesta gotilon maka mulateho dengga basa ni debata tapuji ma debata marede mahita. Uriani tuhatta nungata kasta jalo pasu-pasu sia debata. Tahati dakodo babua saluhut sileleo nadenggan. Na saulibasa na mauliutus ima na rosia banua gijang. Dileo do dihita parbue nitano. Parbue sian suasuanan. Dohot parbue na taula ganu pari. Saluhut na marharoroa sia debata. Atong tamado hita madok mauliate. Didok hatani debata iko buatomu masian patumonani sadok parbue ni tanoi. Naun nileo ni jahuba debatam tuho. Jala pamasuhom mudo itu bagasan apang. Jala buanom mudo itu ingana si pilito ni jahuba debatam. Bain inganan di goarna. Taruhok kamu masih tok persapuluan itu bagasan parpeopan. Asa adong bohal di bagasan jabuku. Jalau dunihamu au taringotusi. Ninna jahuba sebat. Manang suka poku di hamu kapat di luar di langit. Jala manguseo tuhamu gabe maradu marlobi-lobi. Tapar hatopok do pakkorhoni pandemi COVID-19 siao di ngolutta. Alai taingo ma ngoluni nama balu na di huta sarapati. Narade pasahato sian ngoluna dohot haga leonna. Atik pemasa logo niari
mana kasusan alai dak sudat mabain nadenggat tua dopan ni debata. Atong tapasaha ma pilihan parbue ni ngulut tasian las ni roha. Ganuk masian ni ojar ni rohana. Unang sian muruk manang sian naso tarjua. Ai dihaholongi debatado nalas roha mangaleon. Jongjong mahita jala Roma tujulon pasahaton sian perwakilan ni wek domu tu kelompok namar minggu di parmingguan pukul 10 sadaon. Alaya tiktung beharong kopenata rojar nek pasahaton tu pesta gotilon boido di pasahat tu kantong naijo nadong di jolon. Insun adong hubungan Tuhan, tarbuen ning oluku naso tardok nian. Sadiang ma argana Tuhan, malasai ni rajuma sude dengan basam. Jaloma Tuhan, sailas maroham. Tanggap guna met-meta Tuhan, nasohe amasari dope awang Tuhan. Roha kumpa ulehon Tuhan, naboy pelehon doku kabelas ni roham. Jaloma Tuhan, sailas maroham. Disun adong hubungan Tuhan, tarbue ning oluku naso tardok nian. Sadiang ma argana Tuhan, molosai ni rajumang sude dengan basam. Jaloma Tuhan, sailas maroham. Mauliate do pasahaton nami tu sude ruas ni huriata nang pasahaton. Jala naso pasahaton kirim dope rohanami. Sian wek 22 nang pasahaton 10 sia kakak sia 20 alu kakak. Sian wek 10 sia 20 pitu kakak sian 40 kakak. Sian wek 10 lalu 26 kakak na pasahaton sian 50 lalu kakak. Sian wek 12 na pasahaton 40 lalu kakak sian 62 kakak. Sian wek 20 na pasahaton 20 pitu kakak sian 30 kakak. Sian wek 20 sada mau lihat ma 14 kakak sian 14 kakak. Sian wek 5 30 kakak na pasahaton siap 72 kakak. Las pasahaton nami do na pasahaton na sugot sian wek 10 pitu 20 kakak na pasahaton siap 20 lalu kakak. Sian wek sia na pasahaton 25 kakak sian 160 kakak. Sian wek 10 23 kakak na pasahaton sian 52 kakak. Sian wek 10 sada na pasahaton 30 lalu kakak sian 67 kakak. Sian wek sada na pasahaton 46 kakak sian 54 kakak. Sian wek tolu na pasahaton 30 kakak sian 30 lalu kakak. Ima na pasahaton mulutuk pe hu padarhami na songoni hitaro na padimudimun huriaon jala na pature-turehon songo dia sida buda-buan ni huriat taon. Mau lihat ma dihita saluhna tuhatta ma nama masu-masu tadehom ma
uduk nedeta tokineni di ayat 2. Waluratus opat puluh ayat 2. Tuhan, nasohe amasari, dope awang Tuhan, roha kumpa, kuleho Tuhan, naboy pelehon doku, kabelas niroham, jaloma Tuhan, sailas maroham. Huriani tuhata, nunga tapasahat parbue dingoluta tutuhata pardinggan basai, marmutik tabu-tabu mardopakkon mataniari, hot madihita akka pasu-pasu laho marsaulihon natasari. Binanga ni si Hobing tubongkak ne tarabunga, tusanggar ma aporik tulubang ma satua, sinur na pinahan gabe ma nataula, mangomo ma pertiga-tiga, horas perdalad-dalan, diramoti debata maruas dohot perhaladona, marparbue akka jamita, mauliate ma di debata ama anak dohot tod di porbadia. Tatanya kumah pilihat tatu debata martang yang mahita. Ale debata amanami na di banwa gijang hodo haroroan ni saluhut sileo-leo na dingkan doh na sauli basa na mauli hutus. Upas hatame mas yan nanilihon me itu hame pilihan nami tuho. Say jalo may kabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa hu para siya kami pilihanon. Pati pulo na rajaon mo dito ang atong anihuriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhiti titodim. Asalam mutadahami godang ni sileo-leon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti ti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale Tuhan de bata amanami pardenggan basa na sumurong. Narodo hami tujolo mabuan puji-pujian dohot olop-olop. Mauliate rohanami. Ala di pasu-pasuho nahuula hami. Gabe jupak kami parbue sian haumay. Sian sudi akka nahula hami. Marlas ni roha hami nuaing mangalehon silehon nami na dingkanito ho. Nalaho pasangapoko do hami. Ala ni pangaramotim di hami dohot dia kaulahon nahuula hami. Jala malua hami di bahiko sian ragam niak kaparmaraan. Nahurang tamado hami nian majalo asini roham nagudangi. Ala jut hulau si hami paretam. Sai si sama dusanami. Jala unang jujur pabahenan nami i. Sai togu mahami marhite-hite si lehon-lehon mi. Asalam hupau bahami roha nasota haseya. Jala huihutok kami Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sai buhay marwaha nami marhite-hite todim. Asa utadahami kudang ni si lehon-lehon mutuhami. Asalam girgir hami madok mauliati. Sai urupi ma akka napugus dohot akka nadangol. Unang loas mate aturaparon manang isi na makabiariho.
sai tata ma nahaliun jala suru pangurupi tunasida saya poi ma akkanamora naduma asa dilehon tu akkanahurangan sai pasu-pasu mahatam turohanami ai ido hanguluan ni todinami sai paingot hami di ujung nilakanami asa unang holan hanguluan na di tanoon hulului hami alai tugu-tugu mahami asa hupariak kami hanguluan dohot arta na soolo suda silehonom mutuhami sai pasu-pasu ma namanggungkomi hami dohot panguhum rodi akkaraja asar tigor uhum nasida jala asa diulahon nasida parripenai tuaka ulaon nadinggan sai paringgas sami mulaulaon ai patik muhiad dui asalam moru bilangannya kana jukat jala lam tutorop na para siroha na pasangap poko sai buam mahami sian rura hasusanon tulabungmu marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amen alia manami na di banua gijang sai pinarbadia magwarmu sai ro maharajaonmu sai saut malo meniroham di banua tongon songon na di banua gijang lehon matuhami sadaron hanguluan siapari si sama dosa nami songon panesanami di dosa nidongan na merdosa tuhami unak kami tu giot tu pangucunan palua mahami sian pangagong Ai ho dona puna haraja dohot hagupa rodiha sangapa saleleng lelenga amin jalamu ma pasu-pasu siat tuhata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho disodakon Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho didopakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasor romadamena tutodim amin amin